Hello and good morning. It's 6:46 in the morning. Moi aro aji yate CCTV yate camera aro fitting kuri ase. Etu CP Plus la DVR ase. Camera duita ase. Aro yate tahan la room te install kuri ase. Aro install kuribo, sabo, sabi, sai thakibi last tak. Moi la tools khan, aro etu moi set up kuri ase etia. Aro wall te chipkibo yate ekta, aro bahar phale kitchen phale ekta. Let's go. Tala rusi 30 meter la wire roll ase. Aro tala etu hard drive ase 500 GB SATA camera la. Tate camera ekta dali ase, moi chinta kuri dise. Aro etia mari dibo. Tala BNC connector koi, aro etu moi connect kurise. Tala etu video supply kura la connector ase. Aro etu ase 12 volt la DC connector na. To moi etu tate fitting kuri do, camera tu etia dali dise. To etu dome la camera ase, matlab indoor camera na. To etu fitting kuri dibo. Ena rusi khan bi milai dibo. Etia etu tu pura set hoi ase. To next camera, next dali bole jabo. Oh.